Pero mga tugang, maray na aldaw po sa Satoy Kabos sa liwat. Mag-iribanan po kita sa programang Pag-urulayan ta po. Ngunyan na aldaw na Sabado, nadadong po sa ito yung programa sa 89.5 radyo natin, as in Siriman sa 105.5 Idol FM. Kumusta po kamo? Sana yaong kita sa maray na kamugtakan. Beno, ngunyan pong edisyon, ipapagkitang duwang istorya na importanteng maray. Primero po, medyo seryoso. Kaya mahagad po ako sa indoning panahon. Dala nun tapo ining primerong porsyon kan sa toyang programa. Ini po sa istorya kan sa pamilya kung paano po sinda nagsusurvive sa ngunyan after na magkaigo sinda ning problema sa senda po mga magurang nagadan si ama asin na nawala sen ng ina. Ikadua po ang kinalas, ano ta dinadayo, ano ta grabe ang pagka gusto, ano kang mga taga-naga, sin ba kung daw ba kung mga taga-naga sa kinalas. Okay, so antabayan ta po yan igdisa sa tayo pong programa. Beno, duman po pala sa mga day nakadalan kan sa tayo pong presentasyon kang last week, ito pong sa toyang edisyon. Mahiling ta po yan sa toyo pong YouTube channel kagawad dito da Rosario. Mag-subscribe lang po asin Siriman sa toyo pong Facebook account. Sa primero ta pong istorya, aram po pa doon na ang Sangguniang Panlungsod kang naga sin pig-aprobahan kan sa toyo pong ginagalangan na alkalde ni Mayor Son. Ang sarap pong ordinansa nagtatao po ning community employment, ano, sa mga kababayan ta po na di-displace kani pong problema ta sa COVID, ano. And ining nagtalikod ng mga bagyo, ano. Kan naglalako-lako po ako dyan sa City Hall, nasumpungan ko po ang magtugang. Sinda po aki kan sarong outstanding driver igdi sa Naga City kan 2013. And tinanong po nining rekonosimento kang lokal na gobyerno kanaga. And alagad na kay po ning problema later on nagadan po si sa endang ama. Dalanon ta po sa bidyong ini ang istorya kan duwang magtugang. Kabali na po si sendang pamilya sa ngunyan. Hali po dyan sinda sa sendang dating lugar sa Kalawag. Ngunyan po yaw na sindang ngunyan dyan sa Balatas. Dala nun ta po ang video. Kaulay ta po ngunyan si Aldric Jr. Aldric Space Stanislaw Jr. po. Okay. Si Aldric po. Aldric ano? Si Aldric po Pang-apat sa pang-apat, Mato. pero siya mo nagtitirog na pinakamatuangon yan igdi sa mga tugang. Basta po ako si Walat pong Matoa hindi Ngayon, si yeah. pang duwasa kasi pang tulugadan na po. Tapos si Inot mi po, si Ate mi nasa Manila po ngunyan nagbabaka sakaling makakuha ng trabaho na mapang sustento man ni sa pamilya mi po. Drick, paano ka mo nakalipat igdi sa Balatas haling Kalawag? Ito yung kapong si pagka gada ni Padiris, kumbaga ito yung sa daga duman po na pigi-istaran mi, kumbaga daga to ni auntie, tapos nakituldok lang si Papa ning harong duman para kami maka igwaning harong sa may mangka po kaming sa diring daga po. Kumbaga pinalayas kami kay ito yun ito may kansadiri kay itong daga na tuldukan minam ng permanente sa nagka-iwal-iwal po sa itong kay mama sa napabarkada ka si mama sa ibang maling tao baga po. Tapos nagsuway sama na si mama. Kaya kami na lang magturugang magkairibanan po. Man po ako pa ito nagtrabaho sa Dait. Courier po ito yung sa Light Express. Kaso na man lang po ako pa ito yung nagpuli malang ako tulos sa mga tugang ko nabubuli na. Kaya ng pamilya mi. Tapos pagka po kay tuyo, kaawal na lang lugod ako doon sa para may kaibanan si mga tugang ko sa ako ka ang mato ang yaon po hindi sa sa Bicol po. Kasi ate mi nasa Manila po. Tapos trabaho. Kaya ang mi kayo dyan, kami na lang magturugang si Tarabangan muna po. Pero kamong iribanan igdi na haling Kalawag? 7 po. 7 ka mo. So Kasi pang-8 po, yaon doon sa nagtatrabaho. Ay kwartong sa may agom naman ka. So naglipat ka mo igdi ka. Pero nagtatabang pa po siya. Naglipat ka mo igdi ka tong time katong lockdown. Iyo po.
magkatrabang-tabang sa Iya iyanti mo. Iyo po, kay auntie po. Si mama mo, nasa ilang mo yan? Nang ibang bahay po. Sa kumbaga ito yung sa time na to yung si pagkagada ni Papa. Nadara siya ning mga barkada niya. May pick-offer ka itong scholarship ang syudad. Iyo po, Ah, igwa po. bilang premyo kay Papa mo, nakakuha siya Iyo ng po. gamit sa tricycle, inuli niya dumasakay Iyo. sa diri. Kumusta na itong scholarship na ito? May nagagamit mga kantong? Ako pa po si last na naggamit po sa si Ate kay Tuyo itong day na tapos siya sa may college po sa Ateneo ka baga po ito yung nalaugan ni ni Ate. Day niya napatuloy sa may pa pala di 18,000 baga po ito sa scholarship at tapos pagka may 30,000 pang kulang. Dahil man makahanap pa si ating pang gastos sa try nang mag-urutang sa kabarkada. So ikaw ngunyan ang nagtitindog na bali ama kang pamilya. Iyo. Ano man ngunyan ang pagsibutan mo tabi direct? Idi po sa kumbaga ito yung sa pag kaning sa mga tugang, ito yung mga dapat mga gibuon man da idi sa lawg ng harong. Tapos kung pagtarabang sa magturugan sunod nagtatagahanap man po ning mga sideline lang po. Kaya ka nakalaog naman sa Iyo programa po, kan yun na po Bicol, ito yung ang kami ninda ni Kuya Buboy na kaipuan ng Bicol yung Barangay. malayo. So, Ano ang pangarap mo sa mga tugang mo na sa Redgate pa eh? Ano ang pangarap mo sa inda? ang pinaka-main ko malam po si makatarapos sinda po gabos. Biski sinda na sa sa kuya, pwede man ako maglaog kung kung sa biski gorang na baga po, pwede pa man magklase. Kaya ang iyan mga aki, para ito yung makahabol-habol sinda sa para pagdakula ninda may mapagmamalaki man sinda sa magiging pamilya ninda. Aamay po kami mata mga 5 para mag-prepare po ng mga paninda. Pag matami po, digli po kaya kami nagtatarong sa tindahan. Pag matami, kanya-kanyang asikaso, si Saro ma-prepare ng mga gulay, si Saro yung po sa paglinig, Saro sa fishball mga street foods po, tapos yun mga preparation. Kanya-kanya si Saro naglilinis na po, hindi nagwawalis. Tapos pagkatapos po, nagmumudyon naman po si Bunso. May nagtatabang man po yung para linig video sa kuya. Masakit ang pamumuhay mo ngayon. Basta tarabangan kami. Kakapakusog lang po ng buot ko na dawa mahirap ang sitwasyon ngayon yan. Iribanan ng giraray kami magturugang. Dahil kami nagbabayaan. Nagtatarabangan kami. Bigyan nilang importansyang pamilya, ang magulang, na sa hirap o ginhawa, sana manggiraray sinda, buo, na tatarabangan lang, sa oras na naghihirap ang Saro, magtuwangan, na sana sa oras na gipit ng Saro, hindi pagpabayaan. Nag-a-assist ako sa inda, kaya lang, may mga time na day ning nagsasabi ining mga aki, nakatupakagada ni kuya na minsan, grabe nang pag naduman ako, supog po gayod na magsarabing, auntie, grabe na si medyo napapabayaan po kami. Tapos, one time po pag duman ko, bigla ko na lang nailing na sinda sa kubo-kubo na ay nakikisirong sa balyong tinampo. Anong apod kayan? Kumot na lang ang kadakol da sa gluluto sinda sa tinampo ng nag-uuranan, si kawali ni nang pigigisan na uranan. Tapos, duman na po ako nagpuo na magparahapot, taday man ni nagpapara, aranong marisa ko ta, aramin every now and then talagang na tabang man ko sa inda. Grabing pasalamat ko sa family kang agum ko na talagang pinadagos kami digdi. Inaalalayan mi naman po na magtultulang po silang magklase. Tapos ining mga pamangkin kong mga lalaki na
kung sa insay naghahanap ng racket, makatabang man lang din. Sabi ko, maski dyan magsigid-sigid, maski anong trabaho, araw kang ginibo ni Papa Nindo na basta maray, sa maray. Maski pirasa na basta maray ta, dahil ko man sinda papabayaan. Makakaulay ta po ang sarupong registered na psychologist na sa Ateneo Dinaga University. At pipira lang po sinda sa Bicol na ikuning araw kaning si Ma'am Gail na Abonal Gomez. Iapot ko lang kay Ma'am Gail na from this, yung mga araw po mga event sa buhay kan lalo na sa mga aki. Ano ang garo total na epekto ni sa well-being kan si mga aki, ranging from mga 20 hanggang ang pinakangungod nila is garo 5 or 6 years old. Siguro po, puunan ko sa pagsabi na in general, any change in our life events can actually cause stress. So, kaya iningani pong concern ta ko niyan sa pandemic, matik-matik na maray kang gabos. Duman po sa case kaining mga aki, ang inaagihan nindangon yan, siguro in addition to other stressors na igwasin dangon yan, itong grief, itong feelings of loss no for sa indang ama, iyan po dahil sa death. Tapos not only that, grieving and losing din naman po itong experience inda na being abandoned by the mother. So kung bako po iyan so normal na nangyayari sa inda kaidto, definitely grabe po ang impact kaiyan sa indangon yan. So bukod po kaya duman sa concern na grieving sinda, may feelings of sense of abandonment sinda, nag-address din sinda duman sa pagbuhay, perhaps si lifestyle na dati araminda may nag-aataman sa inda, may nag-aalaga sa inda. Madakula po ining mga aki na iniyo nakadakol, posibleng kadakol hapot. Aside from that po, so adjustment din sa mga bagong caregivers, no? I heard pigaataman ngunyan kang mga kang relatives. So maray po ngani ta may relatives na nag-aataman, pero even then ma-adjust man giraray sinda duman. Kung nagdarakula na ini na sa harong na ini ang set of rules, ini si manner ninda kang pag-communicate, ini ang language of love ninda o kung ano pa man po, pwedeng digdiyo iba man, di po kita sigurado kung pareho. So, dakol definitely sindang pigpiga agihan no, in terms of adjustment. Actually nga ni ma'am, ikaw pa nga ning mga istorya na nabully si mga nakakapirang tugang. So ano po ang pwedeng mga coping strategies na pwedeng i-apply within yung pamilya nila? Siguro po before kita mag-expect na mag-cope sinda, siguro tawanan mo na ng intervention. At least itong maproseso, ita po kaya sigurado, ita aram kung nakumusta na bang ining mga aking ini sa pagkagadan kang ama. Kasi ang aram ta din po very close sinda sa father ninda. So, napag-ulayan na ba yan among themselves? Kumusta sinda na si father ninda? Saro pa po na piga-address nga ni si pagpaghali din kang mother. So, kung iilingon ta po, di kita talaga maka-expect na ano ba, are they coping on their own? Pwede man, pero di sinda na kukumusta pa, perhaps. So magayon po siguro, iyo mo na iyan. External help mo na ang itao. Ma'am, sa murang edad ba ninda, nagpailing naman sinda ning pagkaburunyog sa sarili ninda. Eventually, pigihiling tama na dire-diretso na ini. Ano pa ang pwede tang may advice sa ita para mas lalo sindang maging mas burunyog na turugan? Siguro po, kung nagdakula naman sila na very close to each other, itong reminder lang na si connection ninda, mawara no, sa kada saro. Kumbaga, i-remind po din sinda na kung paano sinda pig-ataman kang mga magurang ninda, kang father ninda, no, na agaro nga ni grabe po ang influence sa inda.
si reminder na sa buhay man giraray ito. Aaram ta po difficult yan medyo duman sa mga saradit. Pero pwede po silang matukduan no, in terms of behavior, in terms of doing. Na i-remind sa inda dating pinapagibo sa to ni Papa, kunyari, kung araw ka ni ang sitwasyon. Si mga dakula po, may idea na sinda kang values, no? May abstract thoughts na sinda. So, aram na ninda iyan paliwanagan. Pero si mga aki, more on, si mga concrete experiences manggiraray ninda, positive experiences manggiraray ninda kang sinda iribanan pa, kang ipang gayo araw ka ini ang sitwasyon. Siguro itong i-remind lang no, na every time may kunyari challenge or problema, babalikan ninda. Ano si mga ginigibuta kadto para malampasan ta ini. And siguro po balik duman sa routine, kung ano si dati nindang routine, kung sila nagkakralase, sana yaon manggiraray iyan, si pagklase. Ini din po itong panahon na talagang more than ever kaipuhan ninda itong support system. So, baka kaipuhan din po silang i-guide no, na sa ngunyan sisay itong mga nasa circle mo, within and outside your circle, na pwedeng mahagadan tabang just in case na sa pagmati nindo kaipuhan nindo ning tabang. Makadagdag man po duman sa pagmati ninda na di man sinda solo, na dakol actually pwedeng makatabang sa inda, sa inaagihan po ninda na ini. Naga City Bantay Pamilya, nag-offer kami psychological services. So kung sa ngunyan po kaipuhan ng maray na mag-undergo ng counseling or therapy, grief therapy, si mga aki, pwede po yan gibuhon duman sa Naga City Bantay Pamilya. Thank you very much, Ma'am Gail Abunal Gomez. Atuloy po yan ang second part na mga pudang kita duman sa may mga taos puso baga na gusto magtabang na inyong pamilyang ini magturugang we'll provide you kung anong details magtayo sila po sa moya and then we'll link up duman sa pamilya. So ma'am, salamat po maraming sa oras. Mga tugang sa tuwi pong pagbabalik, ano po ta gustong-gusto kan mga Taga-Naga ang kinalas. Salawat, nadadangpuan sa tuyong programa sa 89.5 radyo natin and Siriman sa 105.5 Idol FM. Nahiling mo po sa tuyong YouTube channel ang kinalas. Ano ta sa indang paborito ini? Duman po sa mga nagkarawat, na nagpagaanot, duman po sa nagpapahingaw, ano? So dalanon ta po ini. Mag-food trip po kita sa pagi po kan sa tuyang kinalas. Saro sa paborito pong pagkakanig di sa Surat Kanaga ang kinalas o ang sinawawan na pansit, may halong karne, pangakambaka, asin na sarsa, kumpleto na, masiram na. Ini po kalat igdi sa Surat Kanaga, iba po igdi sa Dayangdang, igdi sa Mayon, sa Diversion, Pasiring Pakol, Carolina, sin sa iba pang mga barangay sa Naga, diyan po sa may sentro. Igualdad, pati po dyan sa Santa Cruz. Kalat po ang kinalasan igdi sa Surat Kanaga. Igdi po sa kinalasan sa Diversion, sa diri ka mag-agum na hoben asin na dang, hindi po nag-aabot ng 20 taon. Haloy na sinda igdi sa Diversion Road. Ang kinalas po, si Payo na kinalas. Si Mit niya na kinalas, iyo po yan ang kinalas. Kinakalas, kaya garo kinalas. Simple mo lang, bro, mag-ibong. Ito sa sauce lang. Tapos ako lang payo na sasalang ko. Okay. Kaya manami. Okay. Diyan minsan nakaka-disit yung payo kasi 18 araw. Basta ang pinakababa 15 payo. Hindi kami na anong laman, payo lang talaga. Ang kinalas po, pwede ang sugok, partneran mo ng puto, asin man kaya turon. Siyempre po, dahil malingawan ang sarsa na iyo po ang nagpapasiram sa kinalas. Iyo po na ang kinalas igdi sa Naga. Mainit, masira, matinpirmi man ako nagkikinalas igdi. Igwa po pong kaibana na sili-sili.
pampagana pagka na paborito kan si mga nagpapahingaw, nagkarawat ng basketball o nag-involve sa sports or itong na ugtuhan magmata dahil nakaprepara ng pamahawan na motor na sana pasiriig di asin na kakaning kinata. Okay, ayos. Mainit. Tapos may sili. Yun. Kaya lang, pag nasobrahan sili, mapapaandukan ka man. Ang kinalas mga tugang, bigaapod na Nagas Pride. Sarap man po ni sa nakakabisto igisa sa tuyong syudad. Dahil po kompleto ang pagbisita mo sa Naga City. Ayos. Kung dahil ka po magkakaning kinalas. As a matter of fact, nagkaigwa po kita ng Kinalas Festival. Nakakapirang taon po ni, napundo lang po ko niyan dahil kanipong pandemic. Naapektahan po kami. Sarado kaming halos 2 months. Nag-price increase po kami. Nagdagdag man lang po kami 5 pesos sa kinalas, sa luglog 3 pesos. Yun man lang po. Pigdadayo garo po ni dahil siguro sinamit, perming mainitan sabaw, yan ang number 1. Yun man lang po yan, oo. Ang sikreto kang kinalas, perming mainit ang sabaw. Yun lang po. Ano po kaya? Gulpi siyang pansit. Tapos malasa po siya. Maaarog po kayo. Kaya binabalikan siguro. Tapos affordable ang presyo. Kung taon na ka mo nagkikinalas? 20 years po. 20 years, okay. Kamu ang inutigdi sa Dayangdang? Iyo po, sabi ni Papa. Hindi po ang inot naman. Na kilala sa digdi sa Dayangdang? Kadayang lang. Paborito ka mga driver, mga driver Tricycle drive. tricycle, okay. Kapirang payo ka mo ning urig maghapon? Anong pito po? Anong pitong ayo? Tapos ano? Maghapon po. Oo. Pirang kilong pansit? Mas maano na po ang 40 kilo. Okay. Mababa po ang 30. Ay. Ngunyan, ano ang sikreto nito ko para balik-balikan ka mo ka mga Si customer? Papa po kaya ang may ano kayo. May timpla. Sabi po ninda, matapos naman lugod, tangarig tuloy-tuloy ang ligaya, kinalas na mainit, paborito kang masa, igdi po sa siyudad kang Naga. Ang sa tuyo pong programa, nadadalan sa tuyo pong Facebook account, Kagawad Lito del Rosario, siriman po sa tuyo pong YouTube channel. Mag-subscribe lang po, as in tangari po mabalikan ta po si mga edisyon na daita na hiling ka nagtalikod ng mga aldaw, mga simana. Happy birthday pala duman sa mga nagbe-birthday. Ang ngunya pong aldaw na ni, as in sa mga nagtaralikod na mga aldaw, happy birthday sa Indo. Dawa grabe ang stress sa buhay ta. Sige lang po kita, labo-labo lang po kita. Bueno, kang nagtalikod pong aldaw, nagkaigwa po ning groundbreaking kang Yabu Elementary School. Diyan po sa Sitio Yabu, Carolina, Naga City. Yaon po ang mga city officials, yaon po si ang donor kan si Lote and ang buong barangay council kang Carolina. Kagawad Yolila Amparo, Kagawad Marilu Jimenez. Kaulay ko po si Kagawad Yolila Amparo. Ang sabi niya, mayor napapahigo ngayon po sa ano niya. So yan ngaya, mangyayari na ngaya, marirealize na ngaya si pakiulay ko, si pangaturugan, kan mga tao dito. Lampas na bagay niya 10 taon na nakiulay, pinangarap, kan mga taga-Yabo, kan mga taga-Karomatic. And nagtalikod man pong Biyernes, suugma. Nagkaigwa mo po ng groundbreaking para po sa Balatas Elementary School. Dagdag pa pong eskwelahan igdi sa tuyo pong siyudad. Ini po labo-labo, and despite kang paminsan dahil kayo maray na weather, labo-labo po ang mga construction na gigibo sa ngunyan. And siriman, si iba pa po mga activities, ito pong gift giving sa mga PWDista igdi sa tuyo pong siyudad, nakatuwang. Asin dahil po piglilingawan kan sa tuyo pong lokal na gobyerno ang tabang kan sektor na ini kan mga persons with disabilities. Nagpapasalamat po pala nako sa tuyo pong sponsor Dids Cafe. Yaw po dyan sa main road kan San Felipe, Masiram ang mga kakanon. Siniman ang sa tuyo pong amigo si Engineer Miterio Boy Aman kan Enjoy Realty and Development Corporation and an LYRR Corporation. Katabang-tama po yan hindi po sa programa.
So liwat maimbitar po kita sa masunod pong simana sa liwat na presentasyon kang programang pag-urlayan ta po. Hindi po sa 89.5 radyo natin, asin siriman sa 105.5 Idol FM. Salamat po pala kay Station Manager Maria P. Mariscal, ang mabuoto na marahin na Station Manager kang radyo natin, Igdisan Naga, and siriman kay Idol ng Bayan, Bong Villacruz. Sa side na pong tabang asin suporta po sa programang ini. Pero mga tugang, duman po pala sa gustong magpaabot ng mga issue, gustong madiscuss, iya po i-PM sana sa Tuya or i-text po sa Tuya pong cellphone number. And tangaring pong ma-discuss na po yan, ma-antisiparan ta, ma-preparan ta po para sa masunod pong mga aldaw, mga simana. So sa liwat, mag-irilingan po kita sa masunod pong Sabado. Pag-urulayan ta po. Salamat na maray po sa sendo. God bless and stay safe.